Haino hai lamsogo norokno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o. Bahai tongwi khajana mare kiching song kha khlai norok jotono kaham kwrwng tongna hinwi. Khajana mare kiching song norokni bagwi haino hai kisisa update twi phaimani hinkhe belaino chini Tiprasa rokni bagwi, chini Tiprasa dopha eba chini bukung bara rokni bagwi belai kheno koktwma tabuk kaham wngna phasingo thangwi tong. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Mane kaham wngya kho, mane kaham wngna phasingo thangwi tongo. Tamni hwnkhe tini chwng social media ni bisingtwi chwng obono sai mankha je kwbang kuk bororokno chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarmano beyango kwmai thangkha. Bini a je demand tongmani, bo je Tiprasa rokni bagwi Tiprasa rokno thansa khlaikha, orai porai tongmani, hwnkhe yagulo hwnkha khe kok rwkha je Tiprasa rokni solution wng sinai. Lai thangnai salrogo a kok khurjajakkha, kwbangma news rogo a kok rok cholikha tei Tipra haste rogo jeta constitutional solution no twiwi jeta tamno interlocutor phainani, amo hai rok kok rok kwbangmano sajakkha, abo norok jotono sai mankha na khajana mare kiching song. Hwnkhe aboni yagulo jeta amo hai je kok tubunai, Tiprasa rokno solution rwnai, tabuk le Tiprasa rokno phiyok sinai, amo hai hinwi sanai je Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarmano tabuk kwbang kuk borokno kubeng laikha. Mane kwbang kuk borokno bono kok silchak laikha, kok hamya salaikha je tabuk kharwi thangkha, Tipra haste tongliya hinwi sanairokni bagwi tini o video twi phaimani. Norokni bwkhao tongmungno amo hai kosom twisumo hai siljak tongkhe, a twisumo kosomno norok tini thapla baiya. Vim sapan bai, 5 taka jat Vim sapan bai huwi paisidi. Khajana mare kiching song. Tamni hinkha hwnkhe Bubagra ang agi bo sao, ang agi bo video ni bisingtwi video ni through twi nokno sawi khwnario je obono ang nokno saklaina muchungo Bubagra kunu salo phano bo khariya. Tamni hwnkhe Bubagra bo puila swkang bo tongo. Bubagra sob somoino bo bwskango agogwi himo o wngkha je Tiprasa rokno thumsa khlainai, thansa khlai tei kwrak khlai phan rwi tonnai. Tamni hwnkhe bo je kok rwo, bo a kokno no khlainani bagwi bo tiyar tongo. Norok hinwi mano bo kwrwikha, bini power kwrwikha, bo tak bura wngkha, bini sori bo hamya wngkha, bo o kok sama norok muitu maya khuna je bo thwiyasak Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa dophani bagwi choba khaiwi bo khailangwi bo thwinai. Tubo Tiprasa rokni kaisa hamkrai le hamkrai bo khai kalangnai hinwi chini Bubagra samani tongo. Aboni bagwi ang aswk kok kolok sana thangya, chini Bubagra tabuk borok sudu Bubagra simiya, Bubagrani logio tongo chini sir je ba chini yang Khowai Salthangbaini jeta Ramchandra Ghat ni jeta MLA chini sir Ranjit Debbarma bo phone calling bai je sahormani a je news rok norok nukya khuna hwnkha khe norok nai nang mano jeta Swrangchachini jeta news ni bisingtwi bo saklaikha je borok tabuk Bharatni jeta government bai eba Bharatni Prime Minister song bai borok kok salai tongo. Bo kokno twi hwnkha khe je agio chini jeta demand tongmani jeta ADC area ni bisingo jeta constitutional solution a bisingo khopjaknai twi borok kaisa kok wnglai tongo tei kagoj potro swnamwi tongo. Hwnkhe abo bebagwino likhito babe wngna jat khe swnamwi tongo. Tamni hinkhe tabuk phano srai srai khe sasugwi maya kho, tamni hinkhe wngnale thangwi tongkha hinwi sao. Hwnkhe date fix wngya kho hinwi sao. A date o norok srai srai khe khwnawi mannai hinwi sao. Hwnkhe chini Bubagrani logi chini sir jetha MLA chini sir Ranjit Debbarma tongo tei chini sir Animesh songrokbo tongbaio borokni logio. Khajana mare kiching song norok tinini o update khwnai norok bahai wngjakha norok video ni comment box o thangwi comment khlai sadi, tamni khe chwng joto Tiprasa rok chwng bwskang salo kaisa koktwma kaham khwnana thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tongthoknani, tongthoknani o jorao moknani ya, tamni khe tongthoknani bo tei Bubagrano logi rwi tongnani bo. Tamni khe chwng thansa, a thansano jodi kwrak khe tongkha hwnkhe a thansano kebo sobai maya. Kaisa example, o hola norok nukya khuna, agi rogo hwnkha khe a part ni hola, a holano kaisa hwnkha khe bono cherum khe swbai mano, phiyaba mothasa hwnkha khe abono kebo swbai maya. Aboni bagwino chwng jekunu demand eba jekunu sanmung manna thangkha hwnkha khe thansa se nango, thansa. Nwng bai ang bai joto pal bai yasak a je sanmungno je ta manna muchungmanino manwi maya khajana mare kiching song. Hwnkhe tinini bagwi aswkno norok kaham tongdi. Hwnkhe obo haino update nainani muchungwi tongo hwnkhe Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tonijadi. Hwnkhe haino haino next video malai phinai jotono no hambai, Bubagra ek lakh thun, chini Tiprasa dopha daktino hamari manthun. Hambai.